Pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma thu thiangthote sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, a gentu in la thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha mipite haw chun la thutak cha hi bang tak a hethiam ah, ka hinkhua nangma bat sêm sêmna ding ah mangcha thei dingin nang in la thu in ei malsawm chiat dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat in nangma'n ei holimpi in ti'n la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Johan lekhathot pakhatna, bung 2, châng 27. Pêk ah chun 351na nuai ahi, tawp lam ah. Johan lekhathot pakhatna, bung 2na, châng 27. I Bible u pêk 351na nuai ahi. Simkhawm le hin uh ka nuam a, Johan lekhathot pakhatna, bung 2na, châng 27. A ging in vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Nang uh vang a sathau nuna la chan uh chu nangmau ah a um zing a, kuama zilsak la ngai ta pua hi. Ama sathau nuna chun bangkim a hun hil a, diktak leh zuau ahilo ziakin, zia chun a hun hil gual in ama um zing un. Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Kigin nitâk phat leh kei tawh tângpi in Lunpi ka hi deu u, record haw ka va bawl sek ua, a ngai hi bangzat i um diam ka he pua, a ngaite haw'n chu he ziang hitin, kumtuang lopina zotna lampi ah chia zing i hi lai ua hin, kochuamte haw a hung kigen, ka hung gen to a. Chuleh, tu a hin kochuam ah i phatchuampite ti thupi mang ah kigen lai tak ahi. Kochuam ah i phatchuampite lak ah a khatna a la kigen chu hintam nei i hi dan leh eima pat ah midangte'n le hintam a nei ding dan a la kigen, ka la gen ta. Tuni tâk ah hin kochuam ah i phatchuampite a panina ding ah ka gen nuam chu, Thagau Thiangtho zilsakna chun mithiangthote chu a siam bukim ding ahi ti hi ka gen nuam a. Thagau Thiangtho zilsakna chun mithiangthote chu a siam bukim ding ahi ti hi tuni tâk in ka vak gen nuam a. Zia tak ah i Bible châng simnau hi, nang uh vang a sathau nuna la chan uh chu nangmau ah a um zing a, kuama zilsak la ngai ta pua hi, a ti. Ama sathau nuna chu bangkim a hun hil a, ama sathau nuna chun bangkim a hun hil a, diktak leh zuau ahilo ziakin, zia chun a hun hil gual in ama um zing un, a ti. Thagau Thiangtho zilsakna chu kochuam in a um ahi. I hetmil lo ding uh ahi. Kochuam, Khrista ah kochuam, Khrista thisan a tat kipawlkhawmte lak ah chun Thagau Thiangtho a zilsakna chu um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Lalpa'n ama nasêmtute haw mangcha in, ama nasêm ding ah a la guatte haw mangcha in, Thagau Thiangtho chun kochuam ah chun na nasa tak mai in a la sêm zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thagau Thiangtho zilsakna chu Pathian guatte haw mangcha in i zil thei a, i chang thei ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Kochuam ah um zing chu Pathian zilsakna ah um zing ahi, um zing ka hi, tina ahi. Thagau Thiangtho in a pawl kochuam ah um zing chu Pathian zilsakna ah um zingna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia tak ah i Bible châng simnau ah hin, kuama zilsak la ngai ta pua hi, a ti ziang a. Zia pen hi, kuama zilsak ka ngai ta puai, i vak ti ziang khâk ahi chun, zia Bible châng in a gen nuam pen, a tup pen chu a la mang kha lo, a la mu kha lo, a la he kha lo hi kha ding hi kha zaw ding i hi ti hetmil lo ding ahi. Zia Bible châng in ei gen nuam pen chu bang ahi diam i ti ahileh, Thagau Thiangtho zilsakna a genna ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Thagau Thiangtho zilsakna hilo, mihingte phuak kawm, mihingte doidan ah kizilsakna kha a ngai ta puai. Pathian thu khêl lam ah zilsakna kha a ngai ta puai, tina tawh kibang ahi. Tulai in ka gen sek a, mi khenkhatte haw chun Bible lui ta, a thu le bukim zo, tu hi Pathian thu kiti chu Thagau in ei hetsak ah zia chu gen ding ahi, a ti ziang ua. Pathian thu pen kha outdated ta, a thak mawngmawng ah het ding, gen ding, a ti ua. Awm ma ma ziang ahi, zia Bible châng zilsakna tawh tawh la et leh awm ma ma ziang ahi. Hile leng an zia chu dik lo ahi. Pathian thu outdated ti chu a lui tai, ziate kichia khêl ta, ti ah a thak mawngmawng don ziang guai ti pen kha Thagau Thiangtho zilsakna hilo ding ahi ti kha i hetmil lo ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Tulai khawvel in mi zia gual thugen chu kei ma ma in le ka la kiholimpi kha ta, lau um ma ma zing ahiu. Mi le hip ma ma zing ahiu. Min le ngainuam ma ma zing ahiu, a lamdang dan chu. Pathian thutak ziang sâng ah maw, Bible thu ziang sâng ah khawvel thilte haw ahiloleh bangti ti hem ah kilâkna mu ah hileh kilawm ah gen ziangte kha kingainuam in het le kihe thei hileh kilawm, tak le kitaksan nuam hileh kilawm i ti um gam ta. Zia chu Setan in pan a lâkna ahi. Setan in hun chomcha nei ta ahi ziakin Pathian kochuamte, Pathian chate suksiat gua in lampi chuam chuam in, bang a he, suksiatna ding dan bang bang hem ngaitua in pan a la ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Thagau Thiangtho zilsakna kiti chu a diak in, a dik a, a khial, a dik lo deu ti um sese lo ahi. Ziaziak ah chun Lalpa'n ama nasêm ding ah a la guatte haw chu mangcha in Thagau Thiangtho zilsakna chu i chang ding, i zil ding ahi. Zia chu a kichianna dingin Ephesa bung 4-na ah hin hitin a kizik a, Ephesa bung 4 châng 11 tawh 12 ah chun, Ephesa bung 4 châng 11 tawh 12 ah chun hitin a kizik a, tichun khenkhatte chu sawlchâk hi dingin, khenkhatte chu jawlnei hi dingin, khenkhatte chu Pathian thugen dingin, khenkhatte chu kochuam vâk ding leh khenkhatte chu zilsak ah pang dingin thilpiak a pe chiat a. Mithiangthote chu nasepna matchâk ah thuam bukim ding leh Khrista taksa chu siampi ding ah, a ti a hung gen tona chun a gen ahi. Pathian in kochuamte vâk ding, ahiloleh Pathian thu gen ding ti haw, a la guatte haw hi mangcha in kochuam ah chun Thagau Thiangtho in na a sêm ahi ti kha i hetmil lo kei ding uh ahi. I hetmil lo ding ua doi um kit khat chu, piangthakte haw sung lam pa ting ka i hetthiam ding un. Piangthakte haw thagau chu Lalpa Jesu thisan ah chun silthiang, sukthiang hi ziang ta maleh, zia bep chu hilo in kumtuang â ding ah vangam kai ding ah um, siam bukim, van lalgam lua ding ah um hita ziang ta maleu hinle, i lungthim uh chu, a lungthim uh chu, ahiloleh a hindanteu haw chu nausente gual in piting nailo in a um thei uh ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Bukim ta i hi dan chu Hebrai bung 10-na châng 14 lam kha sim leu chin leh a la gen a. Siam bukim i hi tai, tichu thagau ah vangam kai ding i hi tai ti i hechian ta. Hilele, taksa ahiloleh i hindante haw zosia kha nausente gual in piting nailo, zilsak zing ngaite i hiu ti chu i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun nausente haw chun, nu nawitui a dawn u, a chêp u, a hung khang u maw. Zia gual ah chun piangthakte haw chule biakin ah Pathian thu, thagau lam nawitui thiang bangma tawh hello chu i nêk ua i khan ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. i kikhop lonau a hung sawt talo ta. Khoi mun khoi mun ah le, hotute le, a memberte haw le, kikhop lo a nop dan thagau khan ei man pha phial chiat man a, buai um thim man ahi maleh. Kikhop lo kha leh a nop vang lak dan chu a nop lam ah kha i ngaithuai le maw. Hile leng an Pathian chate khuti mai thei hi puai ti kha hetmil lo ding ahi. Khenkhatte haw chun, online haw le Bible study haw le kinei a, ahiloleh Bible, Pathian thugen ngaithâk ding le um zing tho hila bang biakin va kai sese la ngai ta ding hem ti haw bang mite ngaidan a um ahi. Ziate kha le Setan panmun lâkna khat ahi ti hetmil lo ding ahi. Ngai puai tiu ka ti puai, ahinla Pathian min a kipawlkhawmna pen hi maw, Pathian in a ngaisâng ma ma, doisak ma mate khat ahi. Zia chu Pathian thu i zil ding ahi. Peter thot khatna bung 2na châng 2na chun hitin a gen a, Hukdamna la khanlet theina ding un, nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui thiang chu ducha zing un, a ti kha. Nausen pianglimte'n nu nawitui a ducha ua, a chêp ua, a dam thei ua, a khang gual un, eihaw le nausen pianglimte gual ah chu thagau lam nawitui thiang, Pathian thu duchâk zing ah, zia chu thagau lam ah khang ding a poimaw ahi. Thagau lam nawitui a vak ti hi bang hi diam ti leh Pathian thu ahi. Ahileh hukdamna ah la hung khanglet theina ding un a ti. Ei Bible pen ah hin, zia pen hin, a lui pen khan a kigen a, zia pen ah hin, ka doi gual chet in a kigen puai le tak ah hin, hukdamna la khanlet theina ding un a ti a bul a gen pen hi, hukdamna khat, hung khang a ti hi bang a genna ahi diam? Hukdamna piangthak ta, vangam kai thei hita chu bang chu khan ngai hi diam? Ti question a um thei a, dotna a um thei a. Zia khang ding, hukdamna hung khang a ti pen hi, i lungthim leh i hindante haw kha hung kisâng danglam ding, i umdante haw kha hung kisâng intin, Pathian doi gual, i Lalpa Jesu Khrista bat deu deuna, Pathian thute i hung zil tam uh, i het tam uh, i zui tam uh, Thagau Thiangtho zilsakna i chan tam uh, i nei tam chan uh chun hung kisâng dingte hi bep i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Kolosate bung 1na châng 28 ah chun hitin a kizik a, hung sim leng. Kolosa bung 1na châng 28 ah chun, mitin Khrista Jesu ah bukim tak ah ka piak theina ding un, mitin chu hil in, pilna zosia hil in, ama chanchin chu ka gen sek uh ahi, a ti chu. Bukim tak ah ka piak theina ding un, mitin Khrista Jesu ah bukim tak ah ka piak theina ding un. Kochuam mipite haw zosia hi i Lalpa Jesu Khrista hung kit ni tak leh bukim tak ah demkai lo ah piak i hi theina ding un, i Lalpa Jesu Khrista âng ah ding kilâk i hi theina ding un, nasa tak mai in pan a kila, nang un le pan la la, la khawm i tiu, pan i lâk khawm ding uh ahi. Bukim, demkai lo ah i Lalpa Jesu Khrista i kituakpi ding chu i doi pen ahi. Ephesate bung 4 châng 13 in le a gen a, ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, a ti chu. Ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, i Lalpa Jesu Khrista i hung hetchian u, i ginnateu haw a hung bukim ah, i la i hindanteu haw chu siam thak ah a hung um ah, i sunglamteu haw, i hindan, i ngaituanateu haw zosia kha siam thak ah a hung um ah, i Lalpa Jesu Khrista batna i hung nei u, ama tawh kigual ah siam ah i um ding uh chu doi um pen. I chu khawvel ah i um sung u, i ngaitua pen ding uh, i doi pen ding uh ahi ding ahi. Biakin kai leh kailo thute kha le hilo, sum leh pai mu leh mu lote thute kha le hi bêk lo ding, i Lalpa Jesu Khrista bat ding, zia kha kochuamte'n i tup ding uh ahi. Kochuamte haw chun thagau pakhat ah Pathian guat, Pathian ah kipat zilsakna i zui hi chun ginna leh Pathian chapa hetna chun hung piting ding, hung khang ngei ngei ding hiu ti hetmil lo ding ahi. ginna leh Pathian chapa hetna lam ah hung pi ting ding. Zia chu Khristiante â ding ah poimaw masa pen pen ahi. Pathian in ama na sêm ding ah chun le tu malam khan le ka gen tai. Nausêmte haw chemcha i pe ngai pua, nausêmte haw nasêm, na gim, na gum sêm dingin i sawl ngai puai. Zia gual ah chun Pathian in a nasêm ding chule ama mu ah thagau lam ah pi ting a hung hi phot ngai. Ziate chu a mangcha sek ahi ti kha he hitin. Tuni'n ei uh Pathian in ei matchâk dan tiang hi pi ting matchâk in ei mangcha na em? Ahiloleh nausêmte gual ah bangma ei matchâk nailote hi kha tawl u em? Kingaitua i ti, eima chiat kingaitua i ti. I Lalpa Jesu Khrista a hung kit ni tak leh kochuam chu siam bukim, bukim ta ding i hiu a. I mimal mal ua hileh, i taksa ziang uh hileh hung danglam intin, Lalpa Jesu Khrista bang ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista a hung kit ni tak leh, i taksa ziang uh leh ama lopina gual ding ah sukdanglam hi ding kiti chu taksan umlo khop ah lamdang leh thupi hi ding ahi. La ti le, taksan umlo khop ah lamdang ding, thupi ding ahi ti ka ngaituana'n a um ahi. Nang un bangtin la gel diam ka he pua. Rapture hung hi ziang ta leh ka taksa ziang leh siam danglam a hung um ah Jesu Khrista gual ah um mai ding kiti chu taksa dan tak ah chun taksan umlo khop ahi. Hilele Pathian thu'n a gen ahi ziakin um ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Hi a chun, kua hilele, i Lalpa Jesu Khrista bat gote, i Lalpa Jesu Khrista gual hi nuamte haw chun lungthim leh ngaituana ah hin Lalpa a thiangtho gual in i kisuthiangtho ding uh ahi. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi. A bukim dingin Pathian in ei doi ahi. Ngaitua leu chun, Pathian in Abraham kha kum 99 ahi in a la hopi a, a la ko a. Genesis bung 17 châng 1na kha sim le chin a kigen a. Genesis bung 17 châng 1na khan a kigen a. Pathian in Abraham chu kum 100 ahi in a malsawm Isak a pia ahi. 99 i ti chu bukim deu lo ma, bukim deu lo, 100 a tina ding ah pakhat in vât ahi. Hi kha chun 100 a bukim a khan Pathian in chapa Isak in a malsawm ahi ti kha i heu ahi. Ka doi, ka gen ut pen chu Pathian in i bukim ding uh a bukim chu a doi ahi ti kha i het le le i het thak thak ding doi um ka sa ahi. Tunin suapite haw, Lalpa gual in bukim theilo ding leh bukim zo lo dingte hi ziang leu hinle, zia hi ding chu i tup ding uh ahi. Pathian in zia ding ah chun ei doi ahi. Kei bang gual in tup leng le hi thei diak lo ding pi ti a, a phalo kha bawl tei tei ziang kiti pen kha Pathian in a doi lo ahi. Ama bang theilo ding ka hi, hilele ama gual ka hi ding ahi. Zia chu ama gual hi gua zing leng, ama hung kit ni tak leh ama chu bang ding ka hi ti kha i kihetmil lo a, zia kha i thanoppi ding uh doi um ma ma zing chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, hun sin a hin Pathian cha i hina lamkai pen uh kha i khansak ding uh kha poimaw ma ma zing ahi. Bang lam pan la khansak sek ua nang un? Kum a hung chia a, taksa i birthday a hung tun tak leh kum khat khang zel i hi bep kha kingaitua hi khâk leh mihingte kihilo ahi. Nisin hun sin a i khangtote, khangte i hiu. Ziaziak ah chun thagau lam ah le nisin hun sin a hin Pathian cha i hina lamkai kha le i khansak guat ding uh kha poimaw ma ma zing ahi. Mi tamtakte'n zia ngaitua phalo ahiu. Ei Pathian chate haw, Pathian kochuamte haw'n zia chu i ngaitua ding un ka doi ahi. Mihingte haw hi a diakin ei hawpi hi i ngaituanau hi bang ti em ka lungdon khat hung gen leng. I chate school i kaisak a, kum tawp exam result i en a ziak ah kilungawi a chu, a pass na kua leh ahiloleh a percent kha hoi nak leh kilung kimawk lungawi zing ahi chu. Zia chu ding hilo, nisin a school kai ahi ziak ua chun, nisin a khan bang tiang in khawvel hetna chun leh a lekha simna lam ua chun leh a khang na vem ti kha i het i ngaitua, i etsui u ngai a la hi ahi chu. Zia tiang tiang chu la kibuaipi lo ei chu ei mi haw. Hilele zia chu buaipi ngai ahi. Zia chu buaipi ngai ahi. Thasin in thafi i sung a, thakhat ah thafi la piak ding sin kha leh, ka cha hin tu tha sung in bangzat a zil zel na em ti haw kha ngaitua zom lechin maw, zia chu ngaitua leu hin a value le hung um intin, i chate le zil ngei in a. Ken le ka zo puai, hilele zia chu i bawl ding uh ka doi ziakin ka gen ahi. Tun le online class a lau a zui zui ahi, Nunfel ahi, online class a lau. I umpi bêk lo leh attention a piak dan uh tawh i umpi attention a piak dan uh kibang lo sek ahi chu. Hi gual deu ah chun school a kai ua leh le, a zil ding uh, a het be ding uh i doina ziak i kaisak, i zilsak ahi ziakin, nisin a khan sapte'n update a ti ua maw, update pi zo zing le hin chu pha ding dan ahi chu. Zia gual deu ah chun zia lam chu ka lunglutna pen leh ka tup pen hilo, hilele ka doisakna ziak ka vak gen ahi. Ka doi pen chu, Khristian Pathian cha khat i hinau ah chun, nisin a hin Pathian cha i hina lamkai uh kha le lian deu deu, khang deu deu leh ka nuam ahi ka tina ahi. Zia chu a la ngaitua kha lo le kihi mai thei, hilele ngaitua thak le hin doi um ka sa ma ma zing ahi. Khrista bukimna gual ah bukim ding ah i kisingsak ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun sawlchâk Paul in bangtin a gen em? Galatia, zia Bible châng khat hung simna lai ing ka. Galatia bung 4 châng 19na hin hitin a la zik a. Galatia bung 4 châng 19na chun, Chate haw, Khrista chu nangma ah siampi tin ah a um masia, nauvei in ka hun vei la hiu, a ti sek a. Zia hi Pathian nasêmtute haw, Pathian kochuam enkoltu diktakte haw lunggel a nei ding chu zia hi ahi. Khanglai ah lawipate, nupi pawl ah, kochuam ah, ahiloleh building ah department chuam chuam ah hotute haw, leaderte haw, ahiloleh kochuam khat ah member khat hite haw chun i ngaitua ding uh doi um chu zia hi ahi. I kochuam member chanpite haw zosia chu i Lalpa Jesu Khrista ni ah, i Lalpa Jesu Khrista siampi tin ahi na vem? Siampi tin ahi theina ding un nauvei in vei leu hin bang a ti e i lawtin lo ding uh? Bang a ti e i basak tei tei ding uh? Nauvei in ka hun vei la hiu a ti pen hi, a diakin nute'n hethiam mai inla tin uh. Kei chu a hethiam lo chu hi ding ka hi. Hilele, nauvei in ka hun vei la hiu a ti a hin, vei ma ma zing, gelkhawk ma ma zing, ngaikhawk ma ma zing ahina a gennopna a la gen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian nasêm diktakte haw chun zia lungthim chu a nei sek uh, a nei uh ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Khrista hinna kisânte, piangthak chate haw chun i sunggil lam ua chun Khrista hindan chu a hung kisiam ding, zia chu a hung pitin ding kha poimaw ma ma zing ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khrista hinna kisân tate, hukdamna changte, piangthak tate haw chun i sunggil lam ua chun Khrista hindan chu a hung kisiam ding, a hung pitin ding chu doi um ma ma zing ahi. I hetmil lo ding ahi. Lalpa'n gingtute haw hi ama bukimna gual ah bukim dingin ei enkol zing a, zia ding ah chun ei doi a. I thagau chu a piangthak ma, i thagau chu a piangthak ni a kipat ah chun i Lalpa'n bang i ti di, a thit thiang zing ti chu, a entha zing, a suthiang zing, a suthiang zing a, tuni'n le a suthiang zing a, i lungthim i hinkhuate haw chule a suthiang zing a, ni khat ni leh ama bang dingin, ama gual hi dingin ei enkol zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Korinth thot nina bung 7 châng 1na chun hitin a kizik a, Suapi doi takte haw, zia thutiamte chu i nei ziak un, taksa leh thagau kisukbuakna zosia chun kisuthiangtho in, Pathian lau in thianthona ah bukim in um hitiu, ei ti chu. Zia Pathian chate um ding dan, Korinth khua mite kiang ah Paul in a la zikna ahin, ei u â ding le kizik ahi. Suapi doi takte haw, zia thutiam chu i nei ziak un, ti bang thutiam? Pathian Chapa Jesu Khrista gual hi ding, sukdanglam ah um ding i hi ziak un, zia thutiam chu i nei ziak un, taksa leh thagau kisukbuakna zosia chu kisuthiangtho in, Pathian lau in thiangthona bukim in um hitiu. Zia ding ah chun Pathian in ei doi ahi. Khrista pianthakna neite haw zosia chu Khristian hinkhua chun thiangtho deu deu ding, thiangtho deu deu dingin ei doi ahi. Suapite haw, pau phalo ma tak ah i genna'n, ei subuak theite genna chun khat bak gen leng, pau phalo i mat ahileh, eima i kisubuak a, midang le i subuak ahi. Mawle, i gensiatte kha le i subuak a, eima le kisubuak i suak ahi. Thil thianglo mun lak ah i um ahileh, ei le a thianglo ding ah khan, thianglo ziang thei ding ah khan a la ki um kha sek ahi ti i heu ahi. Mi umdan phalo haw tawh i kipawl ahi chun, bang gual in i um em? I taksa leh i lungthimte haw chu suksiat, sukbuak maw, a hung diklo in a hung um pai sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zilsakna diklo dan ah i gen gual uh kha, zilsakna diklote haw i pom khâk ua, i zui khâk uh chun, i thagau i subuak un, i Khristian hinkhua uh le i subuai sek uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Zilsakna diklo chun i thagau a subuak a, i Khristian hinkhua le subuai ma ma zing sek ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Eihaw Khristian piangthak chate haw hin, i thagau uh, i lungthimteu haw hi Lalpa hung kit ni â ding ah a thiangtho ding ah pan i lâk ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Suapite haw, i Lalpa Jesu Khrista âng ah i dinna ding hun hi sawtpi ngai ta dingin ka gingcha lo ahi. Sawt khel talo ding ahi. Lalpa'n a taksa bâkte haw chu kochuam in a suthiang zing ahi. Kochuam ah hin a taksa bâkte, kochuam kiti chu Khrista taksa bâkte, Khrista a luchang, eihaw a bâkte i hi ziak un a suthiang zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 5 châng 29 tawh 30 ah chun, kuama'n ama taksa bâkte a haw ngai puai. Khrista'n a kochuam a duat gual in aman le a chawm in a duat ding ahi. Ama taksa bâkte chu i hi ngal un, ei ti ahi. Zia kha chun Khrista kochuam, Khrista taksa bâkte khat ka hi ti kihe in i hinkhua i mang ding ahi. Lalpa'n ama taksa bâkte haw chu kochuam in a duat in a chawm ding ahi ti chu i Bible in ei genpiak ahi. Khrista taksa bâkte i hi ziak un, kochuam nutsia chu Khrista tawh a kizopna kipat ah maw, kitan tha, Khrista tawh kizopna kitan tha chu hi mai ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia kitan tha i ti chu bang, Lalpa'n a duatna leh maw, a chawmna kipat chun tan tha, a duatna leh chopna, a venna kha chang lo ding ahi tina ahi chu. Hetmil lo ding ahi. Lalpa'n a kochuamte, a taksa bâkte haw chu ama nasêmtute haw mangcha in a chawm in a siampi ting sek a, kochuam ah chun a siam in, a duat in, a vengbit in, a enkol zing sek ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia hi a bul ah i sim Thagau Thiangtho mawpuakna chu ahi. Thagau Thiangtho nasep leh Thagau Thiangtho mawpuakna chu gingtute pitin ding, gingtute a pitin tiang ah enkol ding kiti chu Thagau Thiangtho nasep, Thagau Thiangtho mawpuakna ahi. Ziaziak ah chun ama zilsakna ti khel kha i zil ahi chun, ama ei etkolna, ama ei duatna, ama ei chawmna pat ah chun pang theilo ding ihi ti hetmil lo ding ahi. Kochuam, Thagau Thiangtho in na a sepna mun kochuam nutsia kiti chu naupang, a nu a pa nusia a, ama nauchaga gual ah a um maite haw kha, zia gual kha hi mai ding ahi. Zia gual mite haw chu a lulul un, mite subuaitu in a pang sek uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Hi chun zia gual chu i hilo ding ahi. Pathian kochuamte i hi ziak un Pathian thu ah kizilsakna, Pathian Thagau Thiangtho kizilsakna, i luchang uh Khrista a taksa bâkte i hi ziak un ama i zil ding ahi. Example khat, etsakna khat hung gen ing ka tin, tawpna dingin. Mihingte taksa bâk zosia ahi, a poimaw thisan, khantheina ding a poimaw chitinte haw chu i luchang ah kipat ah hin thagui in piak in a um a maw. I luchang ah kipat ah thagui ah piak in a um a. Zia thagui ah piak ah umte haw chun na pha tak cha sep ahi chun, a pumpi in a khan ding bang tak in a hung khang a. Zia luchang ah kipat ah thagui ah a piak, a changlam kai a thagui ah, a luchang ah pat a piak pen chi hoilote chu, a khut a veilam piak hoilote chu a zeng, a keng ah chi hoilote chu keng zeng, keng bai. Zia bep chu hilo, khut mal zeng ah le khut ah chia zing lai ah, khutpi, khutchal, khutlai, khutmiu, khutme ah a chia lai ah, khutpi a chia ding bang tak a chia lote chu khutpi tawi thei bêk lo, a dangte tawi thei le le, zia gual ah chun a um thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ahinla zia i luchang ah kipat ah a piak chu pha tak cha a piak kim ahi chun a khan ding bang tak in a khang u, a sep ding bang tak in a sêm thei sek uh ahi. Zia gual ah chun eihaw le Khrista a luchang, eihaw a kochuam taksa a bâkte i hi ziak ua chun Khrista tawh i kizop zing u. Khrista a luchang ah kipat ah chu Thagau Thiangtho nasepte haw chu i don zing u, i chan zing uh ahi chun, i thagau lam hinkhua chu le buai lo ding, ba lo ding, khang zing ding, masawn zing ding i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. A chuti lo ahi chun i gen tâksa gual ah chun, khutmalte haw ziang lak ah le a tawi theilo bang um thei chu, a hung kawi ziang bang le um thei chu ma. Zia gual khat to chu i hi khâk ding la um ma ma zing ahi. Pathian thu thilhithei, chemjam hiamtua sâng ah hiam zaw, ahiloleh Pathian thu Timothi ziak ah khan thot nina bung 3 châng 16, 17 khan, Pathian kam ah pat pawt ahi ziakin Pathian thu ah kizilsakna ngaisak hitin, Pathian thu in khang hitin. Tukum i thupiu bei gual ah thupi ah kimang kigen ahi ziakin i thupi lam ka hung gen pua hilele, ngaikhawk hitin, ki en chian thak hitin. I hindante, Thagau Thiangtho zilsakna gual in i um na vem? Ahiloleh zilsakna chuam chu Bible pawlam deute haw ngai nuam zaw khat i hi kha em? Kingaitua hiti. Eima chiat kingaitua hiti. Kochuam ah i phatchuampite haw chu hin tam nei ding ahi ban ah chun, Thagau Thiangtho zilsakna chun mithiangthote chu a siam bukim ding ahi. Nang siam bukim dingin la um na em? Siam bukim thei dingin Khrista tawh la kizop zing na em? Khrista a pat jam mang lei kha em? Thagau Thiangtho zilsakna chang ah siam bukim ah hung um thei dingin a thu tawmchai gente chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ka ti, kipâk e.